Yah, punya mainan baru temen-temen. Tuh. Obeng listrik. Waduh. Biasa kita kan pakai ini tuh. Obengnya. Sekarang tanya obeng listrik. Keren bener obeng pakai listrik. Kagak pegel tangan muter-muterin terus. Nih. Apa aja isinya? Wih. Gua masih ada nih. Kosong. Apa nih? Jiper, jiper. Oh, ini buku panduan nih. Tuh, tuh. Tuh. Operation suggestion, 11 changes, semua kaca, pengen biar tuh. Ah, simpen. Buset. Casannya kayak gini, kayak casan HP. Ya kali. Kabel casan. Apa nih? Oh, pala obeng. Tuh. Ah, kayak pistol. Lumayan ini ah, ngebantu kerjaan ringan-ringan kita nih. Apa nih? Oh kaget. Ada lampunya. Oh iya, terus model sekrup, ada lampunya. Oh ini kalau dipencet ke sono, muternya ke kanan. Kalau ini kita pencet, kita dorong, muternya ke kiri, berbalik. Puseh. Weh. Lah, jadi lurus. Ada-ada baik. Teknologi. Teknologi ya. Tuh. Kita coba ah. Tapi enakan begini ah. Nekuk. Tuh, kita coba nyekrup, namanya kerjaan-kerjaan ringan, kerjaan ringan doang. Tuh. Emang dari dulu pengen begini ya, dari dulu, padahal. Iya masuk. Benar masuk tuh. Nah, sekarang kita keluarin. Iya bener. Alhamdulillah. Ini yang ada panjangan nih. Wah, iya masuk bener. Ya lumayan dah buat kerja-kerja ringan. Cabut lagi. Tuh. Hehe. Alhamdulillah punya ginian. Mantap, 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 mantap. Ya presto.